Gabi ma jala horas malate ma di pahopuniwa bapak ni siuda suaksonang di pahopuniwa Pak Rotua. Dia muna pada nami Gabi amang gabi. neng manotor mahame alai adorakso upasahat totor nami. Dia muna pada nami parjulo mersatabi hame di luluan natolop. Tangan donina botohon ujung nai jari-jari 10 marsiga jangka-jangi. Zongjok kami sonungain san seksi adat. Ima nelahu manotor hita poparan yo puta borsak sirumonggur. Alani amang padenami. Gabi amang gabi. Dido na tua-tua tarlumobi ma dihamuna padenami panggora siolo iyon nuaing jonjok kami dison. Dihamuna padenami dido na tua-tua dihamuna saluhut na dialap manogok maninna nitaruh botari paridan na susuk parlopan na tabu. Asanuaing pe neng manotor mahami paparan yo punami borsa siromunggur. Na adong di kota Madia Batamon. Salu nama dohot pengurus pusat Sapor TV. Adorang sohato kami pada nami dison di patu pahami do. Hajut na di pos. Nama risio mai boras pir sipir nitodi boras sakti. Suaksoni nang debatiar dohot ringgi situ suara. Persatian nami mon dia muna baden nami. Alani upasa tami ma tuha muna. Gabi amang. Mula ati madi tuhata di pertikian nauli nading ganon di son hami pargosi nunga di jauh hamu amang tuat taramuna nabidangon jala di tikion di pasahatamu hajut na di pos nama resihon parbuepir ringgit situ suara dohot bulung rata amang raja amang suhut bulun las rohanami majalosa alani dinang di pasahatamu dia malakakna dia maunokna dia mahatana dia ma nanidokna butima amang raja suhut bulun. Gabi ma jala horas amang padenami nunga manisi hamuna tutu dia malakakna dia maunokna sitakas ni panggabean parhorasan asa takas ni na uju purba takas ma atong uju akola nunga takas sita mamora takas sa nang maduma rata nami padenami makilala dohami di pangaramoti yon ni tuhata amat taribata parding kabasai siat tau na salpui tarmubima di nama mulus di tahun 2020 2022 sama atong tu tahun 2020 di leo tuhanta di hami papar ni borsa sirupongkor narong di kota Madion ahi pason alanima pada nami di patu pamahami ma pertanyaan huhut neng manotor mahame makalason pasu-pasu ni amata di bata pardeng kembasai jalamangido nang ditortor nami asa anggiat tu tahun 2020 tu di pasu-pasu maham tetong sul saluhuna peparani opunami borsa sirobonggor pada nami nungau pasatami tu ima
hajut na di pos na marisiom may boras sakti, boras si Pernitodi, boras na ribur. Asa sati madingin, sati mataugu matatong. Paparan niyo po namin borsa si Robongor. Torok maribur maitong, jala matakang majuara. Jala debatiar matongi, tiar sirarahulong di toro ni dakana. Asa dibibir do daina, di tolonon do tabona. Asa si pasidda panaili may si Paulak o sa loja. Asa tiar matong, amuna pargot sinami, mamake gosi-gosi muna tiar manang hami lau manotor pasangapon amata di bata. Jala di bagasan haju na di posi di batu pahami do ima ringkit situ suara ima rupiah na bolak na pinature ni pamartata di do na tua-tua molo sinuan ni nagadong di songgopi abaroba molo ni ula si ulaon marlaba ma titu na loza molo duksipul anon raja nami wade nami ulaotta di bagasa sadarion los ima god ni parsitua ni tongki nami tua muna parmusik nami manang paden sidok boti kami paden nami Mula te mamang raja suhu bulun, bari talas ni roha. Ido na pinatol hasmu, las tangyang tamay tutuhat tatutu. Marhiti uning-uningan nami. Saha man nong tangyang ta. Songon nong lihatahom muna. Di parbuepir nong pinasaha muna. Pirma pok bahul-bahul pasalongan. Pirma to di say luju-luju ma pasamotan. Matutu. Amang raja suhu bulun, las tangyang tamay tutuhat ta. Asa dihamus sa luhut na suhuk bolon nami. Hamu na marhamarangi marboru mang namar bere. Asa tujulon hot hamu marsipay ringiringan. Songon hatan yang tutu madohon nami. Tapula ni si bagading madidulok di pangiringan. Ari mudo hamu na marhamarangi marboru marbere. Tujulanon tudinggan na molorap hamu marsipay ringiringan. Atau ngami si tabatu maparlinggaman si borok debata na maratua luhut na mahita di parorot. Matutu. Lasrohan nami amang raja. Di barita nang pinasahakmu. Jala marhita uning-uningan nami. Benon nami ma soba nami tutuhata. Alani adorang sejalohamu godang muna. Hubay kami ma jolo lay-lay na pinatupan ni puta si jolo tubuh. Ima godang si pitulili. Buti ma raja nami. gabe ma paden nami
alan muna tutu martangiang tomata di bata. Saya dapat matutu tuami paparan ni opun nami borsa si Robongor tuai asima tong rohane pasu-pasu mami. Asanuaing pe amang pargol si Gabi amang. amang pangoloi amang sioloan. Panggora nasukot di langit parsuara si tobus dolok. Pargot si tobus dolok suaksong ni parpanganar nago dirura. Paruning-uningan nagabe parunung-unung parsarune paredede partarias namalo. Asanuaing pe amang padenami. Madok malate kami tomata di bata alani adorang suautor torhok kami. Parjulumba amang padenami alu-aluhon tuamata di bata pardeng kebasai si topa saluhut si lehon ay natiyo di kami paparani borsak sirbongkor na adong di Pulau Batamon. Alu-alu damang ma. Mola tema dia mu pada nami nungga dia luluko. Tuamat tadi bata pardeng basai asanuaing alolo dama. Tuamat raja inatta suripada. Raja nahot di patikna. Raja nahot di do di adat. Atong alolo damang ma. Mulai tema pada nami nunga dia luluko tu raja nahot alani raja nami pada nami alolo damang ma situan na torop diataran na bidang na bulunon asa anggiat marhite-hite dia katangyang na mardalan ulonon di bagasan dohot las niroa alolo damang ma. Ya nunga dia luluko damang tu situan na torop didok na tua-tua gorga jabunin na gorga jabuni rumah binua batu ni hula nang manotor mahami diso paparan yo punami borsa sirbonggo na adong di kota Madia suok ninang pengurus pusat pimpinan nami Sapor TV alani baik damang ma gordang mula-mulai. Mola tema pada nami nungga bedweko gordang mula-mulai asa marmula do tunda tutuna denggan marmula akan nauli marmula mahasa ngapon dihami paparani borsa sirbongkor tamahami atong mendomolate tuamat pada bata pardeng kabasai di saluna pasu-pasuna nong parsalio kami alani amang pada nami baidamang ma gordang soba-sobai asa manobo hami tuamat pada bata pardeng kabasa sosoni nang dilihat nalulu tiataran na bidangon baidamang ma.
Mulai tema pada nami nunga bekuwi segodak sempat-sempai. Asa liak matong diami panggabean. Liak manang dia kapar horasan. Liak manang dia sangapon. Jala liak manang hamorao na gabeon. Alani amang pada nami. Asa baik dabang ma gordang liat-liati. Mulai tema pada nami. Nunga be di beko amang godang liati. Asal liat matutu panggabean parhorasan. Liat madiami aka hamorao tarlumbomi ma di namar pangkat di paparan yo punami borsa sirbongor. Alani pada nami lo na tua-tua asa saha ni solo manena saha ma tubotean. Di pesta namion saya sahab matutu kami tu panggabean sahab manang tu parhorasan alani amang pada nami asabi nuat nina ay natio benay tu pingga pasu nungasahat doktor nami
poparnya punami borsa sirmonggo narong di kota Madia Batamon baik damang ma godang sitio tei padomu ma tu godang hasatan na. Jadi apa? Horas. Kami mau tu panitia.